od zarania dziejów, od tak dawna, że nawet najstarsi dinozaury tego nie pamiętają. Wszędzie, jak świat długi i szeroki, w każdym, nawet najmniejszym zakątku naszego globu, wszyscy, ale to absolutnie wszyscy mężczyźni, zastanawiają się nad fenomenem kobiety. Artyści, malarze, pisarze, poeci, naukowcy, wszyscy się nią zachwycają, jednocześnie łamiąc sobie głowę nad złożonością kobiecej natury. Skąd się biorą te dylematy? A on stąd, że z kobietami nie ma żartów. W miłości czy w gniewie. Co myśli, nikt nie zgadnie. Co zrobi, nikt nie wie. I pomyśleć, że zaczęło się całkiem niewinnie. I taki młody odbiera od trybuny. Drogie i kochane dziewczyny, przed waszymi oczami objawia się kawałek ziemskiego raju. Wedle starego zwyczaju mężczyzna nic nie robi i czyta gazetę. Niestety jego szczęście niezbyt długo trwało, ponieważ towarzystwa mu się zachciało, więc Bóg zesłał kobietę. Jestem taki samotny. Chciałbym dostać w prezencie coś ładnego i dobrego. Żyję już prawie jeden dzień. W każdym razie tak mi się wydaje i chyba tak jest, gdyż zapamiętałabym przedwczorajszy dzień, gdyby się w nim coś zdarzyło. A kim ty jesteś? Nie widać? Jestem mężczyzną. Nigdy dotąd nie widziałam mężczyzny, lecz to stworzenie budzi we mnie większe zaciekawienie niż inne gady. Sądzę, że jest gadem, a sądzę, że nim jest, bo ma niechlujne włosy i błękitne oczy. Jego ciało pozbawione jest bioder, a jego ciało zwęża się gudołowi jak marchewka. A gdy staje, rozpościera swe ramiona jak dźwig. To musi być gad. Trzeba złota być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w nocy dzień. Bóg ci zesłał mnie, ja się z tego tylko ciesz. Zwolniewa jestem tu, więc się do mnie módl. Raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł. Żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z babą ciągle być, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w nocy dzień.
Bóg ci zesłał mnie i z tego tylko chcesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie mów. Stworzenie ciągle staje mi na drodze. Nie lubię tego. Wolałabym, aby przebywała wśród innych zwierząt. Na przykład wśród kameleonów, bo wciąż się zmienia. Wymyśla nazwę dla każdej rzeczy, która się pojawi. To jest drzewo, a to jest jabłko, a to jest... To nowe stworzenie oznajmiło mi, że powstało z żebra wyjętego z mego boku. To jest mało prawdopodobne, ponieważ nie brakuje mi ani jednego żebra. Ja jestem Ewa, kobieta. Powstałam z żebra Adama. Ale ja mam wszystkie żebra. Jak powiedziałam, że powstałam z twojego żebra, to powstałam. Ale ja mam wszystkie. Nie dyskutuj! Kobieta powstała z żebra Adama. A niech ci będzie. Nic mnie to nie obchodzi, z czego powstałaś. Powiedziałem jej tak, żeby sobie poszła i przestała tyle mówić. Ja jestem z żebra, to widać. Ja jestem z żebra, to słychać. Ja jestem z żebra, to widać, słychać i czuć. Jeszcze raz, ja jestem z żebra, to widać. Ja jestem z żebra, to słychać. Ja jestem z żebra, to widać, słychać i czuć. Jeszcze raz, ja jestem z żebra. Jak ja wyglądam, ten rajski klimat szkodzi mi na moją cerę. Leczymy się ziołami. Rady dla pięknych pań. Maseczki z koperku najlepiej na noc. Pryszcze tak zwane oporne. Usuwać za pomocą pilnika i młotka. Też mi rady pokaż. Niepokojący, metafizyczny zapach, wydzielany przez pocące się kończyny dolne, stopy. Najlepiej usuwać za pomocą kąpieli solnej. Przypocenie się także nóg nieuleczalnym. Pamiętaj, o refrenie miłość ci wszystko wybaczy. Miłość ci wszystko wybaczy. Smutek zamieni ci świat. Miłość tak pięknie tłumaczy, zdradę i kłamstwo drzewa. Ugryź i daj Adamowi. Daj ugryźć! Daj ugryźć! Co teraz będzie? Adam! Niedobrze. Cała Biblia na nic. Do samego czarka, ale
się chłopaka, była ta marka. Ja przerwałem duszę do samego czarka, ale się chłopaka, była ta marka. Patrzę tak na ciebie, moja droga Marto, powiem szczerze, nie żałuję, z tobą było warto. Ja przerwałem duszę do samego czarka, ale się chłopaka, była ta marka. Ja przerwałem duszę do samego czarka, ale się chłopaka, była ta marka. Czarta rady i kochajcie szczerze, a jak diabeł za kobietę, duszę chcę mieć wierzę. Ja przerwałem duszę do samego czarka, ale się chłopaka, była ta marka. Ja przerwałem duszę do samego czarka, ale się chłopaka, była ta marka. Ja przerwałem duszę do samego czarka, ale się chłopaka, do samego czarka, ale się chłopaka, była ta Marta. Ja kobieta, nie czytam żadnych instrukcji. Wciskam guzik, aż zadziała. Ja kobieta, nie jestem rozkapryszona, tylko emocjonalnie elastyczna. Najpiękniejsze trzy słowa świata to zakupy, wyprzedaż i promka. Ja kobieta, mogę uczynić milionera jedynie z miliardera. I ja kobieta, nie mam żadnych dziwactw, to są tylko efekty specjalne. Kobiety powinny wyglądać jak kobiety, a nie wytapetowane kości. Zapomnieć i przebaczyć? Ani nie jestem Jezusem, ani nie mam Alzheimera. My kobiety jesteśmy aniołami, a gdy nam się podetnie skrzydła, lecimy dalej, na miotle. Gdy Bóg stworzył mężczyznę, obiecał, że idealnego faceta będzie można spotkać na każdym rogu, a potem uczynił ziemię okrągłą. Tak, tak, my kobiety jesteśmy bowiem jedyne w swoim rodzaju. Zaczęło się od Biblii, a potem poszło lawiną. Kobieta zaczarowała, rzuciła urok lub klątwę, zależnie od punktu widzenia. Zajęła miejsce w męskiej głowie, sercu i portfelu. A najdziwniejsze jest to, że mężczyzna nadal nieustannie jest przeświadczony o tym, że to on o wszystkim decyduje. Była sobie cegła, na niej cegła, na niej cegła. Na niej cegła, na tych trzech cegłach cegła, potem cegła, a w środku coś machało chusteczką. Ratunku! Help! Hilfe! Pomości! Ratunku! Tłumaczę! Ratunku, ratunku, ratunku! O, jakie mądre stworzenie! Jakie języki zna! Znasz i takie, co ja nie rozumiem? Hej, co to za ręka wystaje zwierzę? A co to za gęba wystaje ze zbroi? To ja! Rycerz Borgo, sierocińca! A co robisz w tej zbroi? Ja tu mieszkam. A ja jestem skrzywdzona niewiasta! Help! Hilfe! Pomości! Czy się komisji zagranicznej spodziewasz? Być tam! Komisji się nie spodziewam! A wołać tam wołam zagraniczne, bo lubię światowe życie! A po coś tak wysoko wlazła? Ja nie wlazła! Jam tu przywleczona i zamurowana przez tatę króla, bo prostego człowieka pokochała! A po co się z prostymi ludźmi zadajesz? Mało tu garbatych! Nie trój! Lepiej wszedłbyś tutaj do mnie na pięterko i mnie uwolnił. Twoje życzenie, pani, jest dla mnie nieprzyjemne. Ta wieża jest za wysoka. Pamiętaj, żeś rycerz. Bądź dżentelmenem. A jestem dżentelmenem, ale przy gruntowym. Tobie dżentelmen wysokogórski potrzebny. Tam ani nie wlezę, bo na sztort wchodzić nie umiem. Ani nie podskoczę, bo mam za ciężki tyłek. Mój panie! O kurczę, nie chciałem.
Panie, z twoich słów wnioskuję, żeś w wojsku służył. Zatem weź słuszny rozbieg i głową spróbuj mury skruszyć. A na rozum to nie zaszkodzi? A co znaczy rozum, gdy o honor idzie? O, honoru mi nie szkoda, bo mam dużo, ale rozumu niewiele, to i źle. O, Dolosz, moja Dolosz, czy przyjdzie mi się zestarzeć w tej wieży? Nie płacz, bo ja strasznie wrażliwy na łzy niewiście. O, to ja tym bardziej. O, Dolosz, moja Dolosz! Przestań! Dolosz, Dolosz, Dolosz! Milcz, uwolnij cię, mam przy sobie kieszonkową katapultę do kruszenia muru. Mój wybawco w nagrodę stał twoją żoną! Wiedziałem, wiedziałem, że to prowokacja. Nie trzeba było długo czekać. Szybko nauczyliśmy się, że z kobietami nie warto zadzierać. I że kobiety trzeba uwielbiać, szanować i o niej dbać. Biada temu, kto tego nie ogarnie. Już w epoce romantyzmu Adam Mickiewicz i jemu współcześni udowodnili, że jak jest wina, to musi być leci kara. I absolutnie, za żadne skarby nie wolno łamać danego słowa. Pamiętacie strzeca ze Świtezianki? Thank you.
dobry, biuro matrymonialne, w czym mogę pomóc? Dzień dobry, poszukuję jakiejś miłej dziewczyny, jestem nieśmiały i... Dobrze, dobrze, to może być ta zmysłowa szatynka? Nie, raczej nie. A ta urocza brunetka? Nie, nie, poszukuję spokojnej, skromnej dziewczyny, takiej jak ja. W takim razie musi być ta, innej pasującej do opisu nie mam. Wspaniale, dziękuję. Cześć, jestem Los Strzelecki, a ty? Dziewczyna? Ładne imię. Jakiż to chłopiec piękny i młody. Jaka to obok dziewica. Rzekami silnej świtej dziwody, idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Czy przyjechałaś tu limuzyną? Gdzie twój dom? Kim są rodzice? Czy zawsze po pracy jak sarna płocha, błądziesz po psarach w noc ciemną? Zostań tu lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań tu, o luba ze mną. Stój! Nie tak prędko, hardry mokosie. Pomnę, co mój wujek ogle stary. Sowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się twojej obudy boję, niż zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił dłoń piasku. Piekielne wzywał potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku. Lecz czy dochowa przysięgi? Inne dziewczyny są mi powietrzem, najdroższa, uwierz w te słowa. Nawet tej Ewki z Bjolchemu nie chcę i mojej przysięgi dochowam. Dochowaj, chłopcze, to moja rada. Wszak kto przysięgę naruszy, ach biada jemu za życie, biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy chłopca z daleka, na zwykłe uchodzi w łonie. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła szeleści gałązka. To tamten młodzieniec, poszedł tam. Czy starzec, zgłoś się. Zgłoś się, halo. Widzę go. Idzie nad wodą, błędny krognie się, błędnymi śle oczyma. Odbiór. Wtem wiatr zaszumie po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Odbiór. Burzy się, wzdyma, pękają tonie. Niesłychane zjawiska, odbiór. Ponad srebrzyste świte zibłonie, dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladej zawoje, skropione jutrzenki łezką, odbiór. Jak mgła lekka, tak lekkie stroje, obiły postać niebieską, bez odbioru. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody. Zanuci czule dziewica. Po co wokoło świte ziwody, błądzisz przy świetle księżyca? Daj się namówić czułym wyrazem, pożyć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, tu będziemy razem po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, oblicze łód tylko muskać? Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? Podbiega strzelec i staje w biegu, i chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala prysnące z brzegu, z lekka mu stopy załechce. Zapomniał strzelec o swojej dziewczynie, przysięgę pogardził świętą. Na zgubę o ślub wierzy głębinie, na wyzwabione ponętą. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach biada jemu za życie, biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie, lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Więc zimna woda ciało pochłonie i twe podryby zgasną. Czytaj z ich kiepskiej miny. Jeśli kłopotów nie lubisz, niech cię nie kuszą inne dziewczyny, bo siebie samego zgubisz. Nie zadzierajcie z kobietami, paniami, pannami i dziewczynkami. Dbajcie, kochajcie, szanujcie. Zawsze się nimi zajmujcie. Wtedy na pewno docenią wasze trudy, bo najbardziej na świecie nie znoszą nudy.